Yeni bir videodan herkese merhaba. Bazı kitaplar yalnızca okunmak için yazılmazlar. Saklanmak için yazılırlar. Binlerce yıl boyunca dünyanın farklı köşelerinde kimsenin adını bile duymadığı bazı metinler sessizce dolaştı. Rahiplerin gizli odalarında, çöl mağaralarının duvarlarında, kırık çömleklerin arasında. Kimileri bilerek yok etti, kimileri ise bilerek korudu. Ama bazı kitaplar vardır ki ne yok edilebilirler ne de tamamen gizlenebilirler. Enoch'un kitabı tam olarak böyle bir metin. Peki neden? Neden bir kitap binlerce yıl boyunca hem Yahudi geleneğinin ana akımından hem de Hristiyan kurumların sınırlarından uzak tutuldu? Neden orijinal dili kayboldu da yalnızca uzak bir coğrafyada bir manastır geleneğinin hafızasında yaşamaya devam edebildi? Neden içinde meleklerin yeryüzüne inişini, insanlarla birleşmesini, devlerin doğuşunu, yasak bilgilerin ortaya saçılışını anlatan sahneler var? Bu sorular yalnızca dini değil, mitolojiyi, tarihi, kozmolojiyi ve insan bilincinin karanlık tarafını da ilgilendiriyor. Benim için bu metinler eski oldukları için değil aslında, kaynak oldukları için önemli ve değerliler. Çünkü inanç sistemlerini akademik düzlemde çalışmak, metinleri bağlama içinde okumak ve tarihsel arka planı doğru kurmak bu alanın temel şartı. Ben bu kanalda yıllardır sürdürdüğüm akademik araştırmaların bir parçası olarak bu tür tartışmalı metinleri olabildiğince açık, düzenli ve anlaşılır biçimde aktarmaya çalışıyorum. Amacım bir inanç dayatmak değil, bilgiyi eksiksiz sunmak ve herkesin kendi özgür iradesiyle karar verebilmesine alan açmak. Bu videoların gelirleriyle öğrencilere destek olabilmek ise tüm bu çalışmaların belki de en anlamlı tarafı. Şimdi gelelim Enoch'un kitabına. Bu metin sadece bir dışlanan kutsal yazı değil, insan bilincinin en eski kozmik kayıtlarından biri. İçinde dünyaya inen 200 melek, insanlarla birleşmeleri sonucu doğan dev ırkı, öğretilen yasak bilgiler, cennetin 7 katı, yıldız kapıları, tufanın gerçek nedeni, ruhların göksel yolculuğu gibi ana akım dini anlatıların asla kabul etmediği, edemeyeceği sahneler var. Bu yüzden kitap reddedildi. Şaşırtıcı mı? Tabii ki değil. Bu yüzden saklandı. Bu da şaşırtıcı değil. Bu yüzden unutulması istendi. Fakat unutulmadı. Bir yerlerde Etiyopya dağlarında taş duvarlı bir manastırın karanlık odasında bir rahibin dikkatle sakladığı bir sandığın içinde. Zamanı gelene kadar burada bekledi. Bugün o sandığın kapağını birlikte açıyoruz. Ben Yunus Hangıner. Hazırsanız Enoch'un kitabının yasaklanmış sayfalarının ardındaki karanlık ve büyüleyici evrene giriyoruz. Enoch'un kitabını anlamak için önce şu gerçeği bilmek gerekir. Bu metin tek bir kitap değildir. Binlerce yıl boyunca farklı dönemlerde farklı yazarlar tarafından yazılmış 5 ayrı kitabın birleşimidir. Bugün elimizde bulunan versiyon tam 108 bölümden oluşuyor. Devasa bir kozmoloji kaydıdır aynı zamanda. Bu yapının adı genelde Enoch'un kitabı diye geçse de aslında içindeki her bölüm kendi başına bir evren tasarımıdır. Kitap 5 ana bölümden oluşur. Birincisi Gözcülerin Kitabı. Bu bölümde düşen melekler anlatısı başlar. 200 meleğin dünyaya inişi, insan kadınlarla birleşmeleri, dev bir ırkın doğuşu. Tüm yasak bilgi burada ortaya çıkar. Ana soru şu: bilgi neden yasaklanır? Burada Enok göksel mahkemeleri, melek hiyerarşisini, Mesih benzeri bir insanoğlu figürünü görür. Bu bölüm Hristiyanlık teolojisiyle şaşırtıcı paralellikler taşır. Bu nedenle birçok araştırmacı şöyle der: Yeni Ahit'teki bazı kavramların kökeni Enok metinleridir. Bu bölüm kitabın en akıl karıştırıcı ve en etkileyici kısmıdır. Gökyüzünün kapıları, güneşin geçtiği yollar, ayın döngüleri, yıldızların hareket yasaları. 364 günlük ayrı bir takvim sistemi de anlatılır. İlginçtir. Bu takvim modeli modern bilim tarafından tamamen mitolojik kabul edilse de bazı detaylar şaşırtıcı derecede doğruya yakındır. Enok burada tufanı önceden görür. İnsanlığın yükseliş ve düşüş döngülerini bir hayvan sembolizmi üzerinden anlatan alegoriler kullanır. Bu bölüm
hem psikolojik hem tarihsel okumalara son derece açıktır. Kitabın son kısmı burada ahlaki uyarılar, gelecek vizyonları, adaletin kaçınılmazlığı ve ruhların kaderi işlenir. Enok'un göklerde gördüğü hakikatleri insanlığa aktarmasıdır bu bölüm. Kitabın orijinal dili olan İbranice versiyon kaybolmuştur. Bugün elimizde olan ana metin Ge'ez yani Etiyopya dilindedir. Yani bu metin binlerce yıl boyunca Yahudi ve Hristiyan dünyasında kaybolurken Afrika'nın yüksek dağlarında bir manastır bu kitabı koruyabilmiştir. Modern araştırmacılar bu durumda her zaman şaşkınlığını gizleyememişlerdir. Çünkü sıradan bir apokrif metin olsaydı büyük ihtimalle yok olur giderdi. Fakat Enok'un kitabı bir şekilde hep geri dönmeyi başardı. Şimdi bir soru soralım. Neden bir metin hem Yahudi geleneğinden hem de Hristiyanlıktan aynı anda dışlanır? Bu böyle kolay bir durum değildir aslında. Bu sorunun cevabı kitabın içeriğindedir. Enok'un kitabı kutsal metinlerin kurduğu düzenli evren anlayışını bozacak kadar radikal fikirlerle doludur. Ve işte bu nedenle antik dünyanın en tartışmalı kozmoloji belgelerinden biri olarak günümüze ulaşmıştır. Hazırsanız şimdi bu metnin kalbine birlikte inelim. Enok'un kim olduğunu anlamaya çalışalım. Enok'un kitabına anlamının ilk adımı şu basit gibi görünen ama derinliği olan sorudur. Soru şu, Enok kimdir? Bugün Tanah'ı yani Yahudilerin kutsal kitabı olan Tanah'ı açıp Enok'un yaşamına baktığınızda yalnızca birkaç satır görürsünüz. Kutsal metinler Enok'u öyle sessizce ya da öyle gizemli bir şekilde anlatır ki insan satır aralarına sıkıştırılmış daha büyük bir hikaye olduğunu hisseder. Tek bir cümle özellikle çok dikkat çekicidir. Enok Tanrı ile yürüdü ve artık yoktu çünkü Tanrı onu aldı. İşte bu kadar. Ne mucizesi anlatılır ne günahı ne de savaşları. Sanki bir anda sahneye çıkarılmış, bir anda sahneden çekilmiş bir figür gibi. Fakat o kısa cümlenin içinde kadim dünyanın bütün ezoterik öğretilerini tetikleyecek bir soru gizlidir. Tanrı onu neden aldı? Ve daha önemlisi nereye aldı? Enok'un yaşı neden 365? Metinde Enok'un 365 yılı yaşadığı yazılır. Bu sayı rastgele değildir. 365 güneş yılı. Güneş ışık anlamına gelir. Işık ilahi bilgi anlamına gelir. Yani Enok'un yaşı bile onun güneşsel bilgi, kozmik düzen ve yıl döngüsü ile ilişkilendirildiğini gösterir. Bazı araştırmacılar bu nedenle Enok'u sembolik rollerde görür. Zamanın bekçisi, kozmik yasaların şifre çözücüsü, göğün kapılarının muhafızı olarak görülür. Yahudi mistik geleneklerinde Enok'un hikayesi çok daha farklı bir şekilde devam eder. Birçok Kabala metninde şu iddia geçiyor aslında. Enok göğe yükseltildi ve Metatron'a dönüştü. Metatron melekler içinde en yücesi olarak kabul edilir. O artık bir insan değildir. İlahi tahtın yanında duran, kozmik yasaları yöneten bir varlıktır. Bu iddia Enok'un yalnızca bir peygamber değil, insan ile ilahi olan arasındaki köprü olduğu anlamına gelir. İlginçtir. Enok'un kitabında Enok'un göğe çıkışı tam da bu dönüşüme işaret eder. Melekler ona şöyle seslenir. Yüksel ki sana göklerin sırlarını gösterelim. Bu sırlar nedir peki? Güneşin döngüleri, yıldız kapıları, meleklerin görevleri, ruhların kaderi, kısacası evrenin işleyiş defteri. Peki Enok Hermes mi? Bu güzel bir soru. Çünkü hep kafa karışıklığı yaratıyor. Antik dünyanın bazı ezoterik yorumcuları Enok ile Hermes Trismegistus arasında benzerlikler kurar. İkisi de göğe yükselir, ikisine de kozmik bilgi verilir. İkisi de insanlara yasalar öğretir. İkisi de ilk bilge, ilk öğretmen figürüdür. Bu yüzden bazı okült geleneklerde Enok, Hermes, İdris, Tot gibi figürler aynı arketip zincirinin farklı kültürlerdeki yansımaları olarak görülür. Enok böylece sadece bir peygamber değil, insanlığın ilk kozmik öğretmeni haline gelir. Peki neden bu kadar önemli? İşte burası çok can alıcı bir soru. Çünkü Enok'un hikayesi insan
İnsan göğe çıkmaz düşüncesine meydan okur. İnsan sadece aşağıdan bakmakla yetinmez. Evrenin kapılarından içeri girebilir. İşte bu yüzden Enok'un hikayesi hem mistik gelenekleri hem de teolojik otoriteleri çok rahatsız eder. Ve şimdi hazırsanız kitabın en çarpıcı bölümüne geçiyoruz. Gözcülerin isyanına. Gözcüler dediğimiz bu düşen melekler. Dünya neden karanlığa gömüldü? Bu da güzel bir soru. Melekler neden insanlarla birleşti? Bu isyanın bedeli ne oldu? Enok'un kitabının en tartışmalı, en sinematik, en çok konuşulan bölümü de burasıdır. İşte şimdi ona başlıyoruz. Dünya henüz çok gençti. İnsanlık yeni yeni çoğalıyordu. Topluluklar yeni yeni kuruluyordu. Tabiatla uyum içinde yaşamaya çalışılıyordu. Gökyüzü ile yeryüzü arasındaki kapılar hala açıktı. İlahi olan ile insani olan arasındaki mesafe bugünkü kadar keskin değildi. Tam da o dönemde 200 melek göğün yüksek katlarından aşağı baktı ve insan kadınların güzelliğini görünce aralarında konuşmaya başladı. Bu meleklerin bir adı vardı. Gözcüler. Gökyüzündeki düzeni korumakla görevliydi bu melekler. Yeryüzünü izlemek, insanlığı yönlendirmek, ilahi yasaları gözlemlemek ya da gözlemek. Ama işte tam da bunlar, yani onlar gözledikleri dünyaya imrenmeye başladılar. Kitap burada çok çarpıcı bir sahneyle devam ediyor. Şöyle geçiyor. Gözcülerin lideri olan Semeyaza ya da Semyaza diğer meleklere şöyle söylüyor. Bu kadınları kendimize eş alalım. Bu teklif aslında bir isyan önerisidir. Çünkü melek insan birleşimi ilahi düzene açık bir meydan okumadır. Diğer melekler korkuyorlar. Bu büyük bir günah diyorlar. Bu suçun cezasını yalnız çekmek istemeyiz. Semyaza ya da Semeyaza ya da Şemyaza olarak da telaffuz edilebiliyor İbranice'de. Semeyaza ise kararlıdır bu konuda. Öyleyse yemin edelim diyor. Bu eylemi birlikte yapalım ve tüm gözcüler hep bir ağızdan dünyanın kutsal dağının üzerinde birbirlerine bağlılık yemini ediyorlar. Bu sahne Enok'un kitabının kırılma noktası. Çünkü bu yemin edildikten sonra meleklerin geri dönüş kapısı tamamen kapanıyor. Gözcüler dünyaya iner, insan kadınlarını eş alırlar ve dev bir ırk doğmaya başlıyor. Bunlar nefilimler. Ancak gözcülerin asıl suçu bu değil. Daha büyük bir suç işliyorlar. İnsanlığa yasaklanmış bilgileri öğretiyorlar. Bu yasak bilgiler arasında neler var peki? Şunlar var. Birincisi silah yapımı, maden işleme. İkincisi süslenme ve cazibe teknikleri. Üçüncüsü tılsımlar, büyüler. Dördüncüsü bitkilerle yapılan karışımlar. Yani bir çeşit simya. Sonra astrolojik hesaplamalar ki işte yıldızname, havas bunların hepsi içine giriyor. Yıldızların hareket yasaları. Bu nedenle birçok araştırmacı Enok'un kitabını kadim bir teknoloji eleştirisi olarak görür. Yani insanlığın bir anda öne açılmış ama bu bilgi kontrolsüz şekilde toplumu bozmuştur. Metinde şu ifade geçer. Gözcüler insanlara bilmemeleri gereken şeyleri öğrettiler ve dünya bozuldu. Gözcülerin isyanı dünya mitolojilerinde birçok benzer anlatıya sahiptir. Yunan mitolojisinde Titanların isyanı, Mezopotamya'da Apkallu bilginlerinin insanlara yasak bilgi vermesi, Hint mitolojisinde devaların ve Asuraların çatışması, Türk mitolojisinde erlik ya da erliğin düşüşü, bu benzerlikler gözcülerin hikayesinin çok daha eski bir arketip olduğunu gösterir. Neden peki bu kısım tehlikeli kabul edildi? Gözcülerin isyanı klasik dini düzen için çok rahatsız edici bir mesaj taşır. İlahi varlıklar bile hata yapabilir. İşte burası çok büyük sıkıntıdır. Melek bile günah işleyebilir. Bu teolojik otorite için kabul edilemez bir fikirdir. Çünkü eğer melekler bile yanlışa düşebiliyorlarsa kozmos mutlak düzen içinde değildir. İnsanlık üstün varlıklar tarafından yönlendirilmiyorsa
O zaman kutsal metinlerin hiyerarşisi de tartışılır hale gelir. İşte bu yüzden çok tehlikelidir. Gözcülerin öğrettiği bilgiler yüzünden savaşlar başlar. İnsanlık yozlaşır, kan dökülür, devler dünyaya hükmederler. Açlık yayılır, şiddet artar. Enok'un kitabı bu dönemi şöyle özetler. Yeryüzü haykırdı. Artık evren bile dayanamaz hale gelmiştir. İşte bu noktada ilahi müdahale gerçekten kaçınılmaz olur. Devlerin yükselişi tufanın kapısını aralar. Ama önce devlerin nasıl doğduğunu anlamamız gerekiyor. Gözcülerin dünyaya inişiyle başlayan süreç ise daha farklıdır. Kısa süre içinde insanlığın tarihindeki en karanlık dönemlerden birine dönüşür bu. Çünkü meleklerle insanların birleşmesinden doğan varlık sıradan bir insan değildir. Metin onlara şu adı verir. Nefilim, yani düşenlerin çocukları. Ancak bu kelimenin etimolojik kökeni bile çok tartışmalıdır. Kimileri düşenler der, kimileri yere vuranlar, kimileri dev gibi çarpan güç olarak çevirir. Ama Enok'un kitabı hiçbir yoruma açık olmayacak kadar çok nettir. Bu varlıklar insan değildi. Nefilimlerin boyu ve gücü hakkında ise kitap Nefilimlerin boyunu 300 arşın olarak verir. Bu mitsel ölçü birimleriyle devasa bir varlığı tarif eder. Elbette modern okuyucu için bu rakam gerçekçi değildir. Yani olamaz gibi düşünürüz ama burada önemli olan sayının kendisi değil, yaratılan dehşetin büyüklüğüdür. Onların dünyada var olması şu sonuçlara yol açar. Kabileler yok olur, insan toplulukları dağılır, şiddet günlük yaşamın bir parçası olur. Gökyüzü bile acı içinde betimlenir. Tanrı'nın düzeni kırılır. Metin burada olağanüstü bir cümle kullanıyor. Dünya suçlarının ağırlığı altında eğildi. Bu fiziksel bir felaketten çok ahlaki ve kozmik bir çöküşün sembolik ifadesi aslında. Mitolojik karşılıklarına baktığımızda devler her kültürde var. Nefilim anlatısının dünya mitolojisiyle şaşırtıcı paralellikleri bulunur. Yunan mitlerinde Titanlar ve Gigantlar, Babil tabletlerinde Anunnaki ve kahraman krallar, Maya kültüründe dev insan nesilleri, Türk mitolojisinde dağları yarıp açan Tepegöz ve dev soyları, İskandinav efsanelerinde Jotunlar. Bu benzerlikler insanlığın kolektif bilinç dışında dev ırk fikrinin çok eski bir korku olduğunu bizlere gösterir ve kanıtlar. Ancak Enok'un kitabındaki devler yalnızca büyüklükleriyle değil, ahlaki yozlaşmanın somutlaşmış hali olmalarıyla farklılaşır. Burası çok önemlidir. Ahlaki yozlaşmanın somutlaşmış hali. Onlar bir sonuçtur. Gözcülerin isyanının, yasak bilginin, kozmik düzenin bozulmasının bir sonucu olarak ortaya çıkmışlardır. Neden bu anlatı tehlikeli bulundu peki? Çünkü Nefilim hikayesi şunu ima ediyor. İnsanlığın çöküşüne insan değil, göksel varlıklar sebep oldu. İşte burası çok tehlikeli. Bu klasik dini doktrin için kabul edilemez bir şey. Yani böyle bir görüş kesinlikle kabul görmez. Görmemiştir de. O yüzden saklandı zaten bu metinler. İlahi düzenin mükemmelliği fikri tamamen sarsılır. Hem de temellerinden. İnsan iradesi, günah ve sorumluluk kavramları farklı bir çerçeveye taşınır. Bu yüzden Enok'un kitabı hem Yahudi hem Hristiyan geleneğinde sınır dışı edilmiştir. Sürülmüştür, sürgüne gönderilmiştir. Peki şimdi Nefilimlerin sonuna bir bakalım. İlahi müdahalenin başlangıcıdır bu. Dünya artık dayanamaz hale geldiğinde metin şöyle der. Gökyüzünde bir ses yükseldi. Bu ses meleklerin liderlerine çağrıdır. Dünyada düzen kalmamıştır. Bir müdahale gerekir. Nefilimlerin hükmü sona ermeli. Bozulan dünya temizlenmelidir. Ve bu tarihin en büyük felaketlerinden birinin kapısını aralar. Tufan. Ama tufana gelmeden önce Enok'a özel bir görev verilir. Göğe çağrılır, ilahi plan ona açıklanır. Gözcülerin kaderi, dünya düzeni ve zamanın yasaları hepsi ona gösterilecektir. Nefilimlerin yeryüzünde yarattığı kaos giderek büyürken gözcülerin işlediği suç artık
tüm düzeni tehdit ederken gökyüzünde bir karar alınır. Göklerde alınan bir karar vardır. İşte şimdi o geliyor. İnsanlardan biri göğe çağrılacaktır. Enok adı verilen bu kişi bir peygamber değil, bir kraliyet üyesi de değil, bir kahin bile değildir. Ama Enok'un bir özelliği vardır. İlahi sesi duyabilen nadir insanlardan biridir. Metin şöyle der: Enok doğruluğu sebebiyle göğe çağrıldı. Bu çağrı insanlık tarihinde benzersizdir. Çünkü Enok'un göğe çıkışı yalnızca bir vahiy almak için değildir. İlahi mahkemenin tanıklığına çağrılması içindir. Enok'un göğe yükselişi ve çıkışı inanılmaz derecede güzel anlatılır. Sahne sinematik bir vizyon şölenidir adeta. Metin göğe yükselişi öyle bir tasvir eder ki adeta bir bilim kurgu filmine dönüşür. Star Wars gibi olur. Işıklarla dolu bir kapı açılır. Gök kubbenin katları bir bir görünür. Ateşten ve ışıktan varlıklar Enok'a yaklaşır. Rüzgarlar konuşur, yıldızlar rota değiştirir. Meleklerin sesleri insan kulağıyla anlaşılmayan notalara dönüşür. Enok göğe çıkarılırken şöyle der: gözlerim ateşin ve buzun arasındaki şeyi gördü. Bu ifade gnostik vizyonların temel sembolüdür. Sınırların aşıldığı, insanın algısını kıran bir kozmik karşılaşma. Gözcülerin Enok'tan yardım istemesi göğe yükselişin en çarpıcı kısmıdır. Gözcülerin Enok'u görünce yaptıkları şeydir bu. Gözcüler, düşmüş melekler kendilerini Enok'un önünde diz çöker halde bulurlar. İnanılmaz ama metin açıkça şunu söyler: gözcüler Enok'un kendileri için Tanrı'dan af dilemesini ister. Bu sahne teolojik olarak büyük bir sarsıntı yaratmıştır. Çünkü meleklerin bir insandan yardım istemesi ilahi düzenin hiyerarşisini alt üst eder. İnsan ile melek arasındaki çizgiyi bulanıklaştırır. Gözcülerin lideri olan Semeyaza ya da Semyaza Enok'a şöyle der: bizim adımıza dilekte bulun. Çünkü biz günah işledik. Ama Enok sadece aracı olacaktır. Karar ilahi mahkemeye aittir. Enok'un gözcüler adına duası ve cevabı da tabii ki önemlidir. Enok gözcülerin isteğini kabul eder. Onlar için dua eder, dilekte bulunur. Ancak gökyüzünden gelen cevap düşmüş meleklerin beklediği gibi değildir. Karar kesindir. Gözcüler affedilmeyecekler. Bu hüküm birkaç sebeple gerekçelendirilir. Birincisi, göksel varlıklar insandan daha iyi bilmesi gereken varlıklardır. İkincisi, isyan bilinçli ve toplu bir karardır. Üçüncüsü, yasak bilgi insanlığa bozucu bir şekilde verilmiştir ve kararın bir devamı vardır. Gözcülerin çocukları Nefilim. Bunların hepsi yok edilecektir. Bu bildiri tufanın teolojik gerekçesidir. Yani Enok'un kitabında tufan yalnızca insan günahları yüzünden gelmez. Göksel düzeni bozan varlıkların temizlenmesi için gelir. Göğe yükselen Enok'a yalnızca hüküm bildirilmez. Evrenin sırları da gösterilir. Metin burada neredeyse bir kozmoloji kitabına dönüşür. Göklerin katmanları, melek orduları, zamanın ve takvimin işleyiş yasaları, yıldızların kokusu, hareketi ve görevi, rüzgarların depolandığı yerler, gece ile gündüzün değişim mekanizması, ruhların bekleme alanları. Bir yerde şöyle der: buzun içinde ateşi gördüm, ateşin içinde suyu gördüm ve biri diğerine zarar vermedi. Bu ifade evrendeki zıtlıkların uyumuna işaret eden gnostik hermetik bilginin kalbidir aslında. Enok neden bu kadar önemli peki? Enok, insan melek Tanrı arasındaki tek köprüdür. Dünyanın kaderini belirleyecek kararı duyuran ilk insandır. Kozmik düzeni yazıya döken kişidir. Bu yüzden sonraki yüzyıllarda Yahudi mistisizminde, Hristiyan apokriflerinde, İslami rivayetlerde Enok çok özel bir yere sahip olur. İslam geleneğinde Enok'un İdris peygamberle özdeştirilmesi de buradan gelir. Göğe yükselen, kelamı öğrenen ve kozmik sırları bilen kişi. Gözcüler mahkum edildi elbette. Nefilimlerin hükmü sona artık erecek. Dünya temizliğe hazırlanıyor. Şimdi Enok'un kitabının en dramatik bölümlerinden birine geçiyoruz. Tufanın
Gezi nedenine gözcülerin ve nefilimlerin dünyayı getirdiği kaos artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşıyor. Enok'un kitabı klasik kutsal metinlerden çok daha cesur bir iddia ortaya koyuyor. Tufanın gerçek nedenini insanlık değil düşmüş meleklerin çocuklarıdır. Bu çarpıcı yaklaşım metni çok tehlikeli ve sıra dışı yapan unsurlardan biridir klasik din anlayışında. Dünya bir ağıt yakıyor. Enok'un anlatımında dünyanın durumu neredeyse kıyamet öncesi bir film sahnesi gibidir. Nefilmler şehirleri yakarlar, yıkarlar, insan toplulukları korkudan dağılır, yeryüzünde adalet kalmaz, savaşlar, açlık, zulüm yayılır. Gözcülerin verdiği yasak bilgiler toplumun dokusunu bozar. Metin bu tabloyu tek bir cümlede özetler. Yeryüzü suçlarının ağırlığı altında inledi. Bu ifade evrenin moral düzeninin kırıldığını sembolize eder. Enok göğe yükseldiğinde yalnızca gözcülerin feryadını duymaz. Aynı zamanda güçlü meleklerin kutsal düzeni koruyanların yükselen sesini de işitir. Mikail, Gabriel ya da işte Cebrail olarak bildiğimiz İslam'da Mikail, Cebrail, Rafael ve Uriel meleklerinin sesleridir bunlar. Dünyadaki yozlaşmayı görürler ve Tanrı'ya şöyle derler. İnsanların çığlıkları göğü doldurdu. Dünya kanla doldu. Bu sahne önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü ilk kez meleksel bir şikayet dilekçesi görüyoruz. İlahi düzenin bozulduğu tanrısal varlıklar tarafından resmen teyit edilir. Tufan kararı gökten değil, göğün içindeki moral mekanizmadan çıkar. Gözcüler ve nefilimlere verilen hüküm Tanrı'nın kararı bu konuda iki yönlüdür. Birincisi gözcüler zincirlenecek, semyaza ve isyan eden tüm melekler. Yargı gününe kadar karanlık mağaralara zincirlenecektirler. Bu sahne daha sonra Hristiyanlıkta ve İslam'da çeşitli şekillerde devam eder. Nefilim ise yok edilecek. Gözcülerin çocukları olan bu dev ırk insanlıkla birlikte var olamaz. Onlar bir nevi bozulmuş yaratılıştır ve dünyanın yeniden kurulması için ortadan kaldırılmaları gerekir. İşte bu noktada ilahi müdahalenin şekli belirlenir. Büyük tufan. Enok'un kitabı Nuh'un hikayesine farklı bir ışık tutar bu saatten sonra. Nuh yalnızca iyi bir adam değildir. Metnin bir bölümünde Nuh'un doğumunu bile olağanüstü bir olaya benzetirler. Gözleri ışık saçan, ten rengi melekleri andıran, ailesinin bile şaşkına döndüğü bir çocuk. Bu tasvir yüzünden bazı erken dönem yorumcular Nuh'un bir melek soyundan geldiğini bile düşünmüştürler. Enok bu doğumun sebebini anlar ve der ki tufan yakındır. Dünya yeniden kurulacaktır der. Bu detay İncil'de yoktur ama Enok geleneğinde güçlü bir iz bırakmıştır. Enok'un kitabı tufanı yalnızca dünyanın suyla kaplanması olarak anlatmaz. Tufan dört düzeyde bir kozmik resetlenmedir. Birincisi ahlaki reset. Yeryüzü kötülükten arındırılır. Keşke bir kere daha arındırılsa. İkincisi biyolojik resetleme. Bu da dev ırklar yok edilir. Üçüncüsü kozmolojik reset. Zaman döngüsü yeniden ayarlanır. Dördüncüsü ruhsal reset. Göğe çıkmış varlıklar yeni düzeni korur. Bu nedenle Enok'un tufanı Tevrat'ın tufanından çok daha geniş bir anlam taşır. Enok'un tufan anlatısı antik yakın doğudaki tufan mitleriyle çok sıkı paralellikler gösterir. Bunlardan bir tanesi Gılgamış destanında vardır. Diğeri ise Atrahasis tabletleri, Sümer kral listeleri, Mezopotamya'da taşkın mitleri ancak Enok geleneği bunların ötesine geçer. Neden geçer? Bazı sebepleri vardır. Tufanı göksel bir suçun cezalandırılması olarak yorumlar. Bu eskatolojinin yani kıyamet düşüncesinin erken bir örneğidir. Tufan yaklaşırken Enok'a bir görev daha verilir. Gökyüzünü, yıldızların yasalarını ve zamanın mekanizmasını açıklamak. Çünkü dünya yeniden kurulacaksa zamanın nasıl çalıştığını anlamak gerekir. Tufan kararı verildikten sonra Enok'un hikayesi beklenmedik bir yöne döner.
Gözcülerin isyanı, Nefilimlerin yeryüzünü doldurması, dünyanın karanlık bir döneme girmesi. Tüm bunlar yalnızca bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Çünkü Enok'a göğün sırrı gösterilecektir. Bu bölüm metnin en şaşırtıcı ve bilimsel görünümlü kısmıdır. Araştırmacılar buna astronomik kitap, bazı akademisyenler ise göksel mekanikler kitabı der. Metin bize Enok'un nasıl bir rüzgarın taşıdığı gibi göğe çıkarıldığını anlatır. Bu sahnede karşımıza çıkan manzara adeta antik bir uzay istasyonu gibidir. Işık tünelleri, sonsuz koridorlar, dairesel kubbeler, içinden ışık saçan odalar ve dört yönü saran meleki varlıklar. Enok'un gördüğü düzen kutsal kaosun içindeki matematiği ortaya çıkarır. O da şaşkınlıkla şöyle der: "Gördüklerime hayret ettim. Çünkü insan gözünün göremediği şeylerdi." Bu bölümde metin göksel cisimleri sadece ışık kaynağı olarak değil, birer kutsal varlık ve düzen taşıyıcısı olarak tanımlar. Enok'a göre güneş 6 ayrı kapıdan doğar, 6 ayrı kapıdan batar. Her kapının yılın belirli dönemine karşılık gelir. Bu 6 kapı mevsimlerin temel mekanizmasını oluşturur. Aslında bu antik bir takvim sistemidir. Akademik açıdan bakıldığında metin milattan önce 1. yüzyıl Yahudi topluluklarının 364 günlük güneş takvimini yansıtıyor aslında. Bu takvim Kumran toplulukları tarafından da kullanılmıştı. Ayın hareketi daha da detaylıdır. Günde ne kadar ışık aldığı, 14 günde nasıl dolduğu, 14 günde nasıl karardığı, ışığını nereden aldığı. Metin ayı şöyle tanımlıyor: Ay güneşin ışığını kendine çeker ve dünyaya dağıtır. Enok'un astronomi kitabı bir noktada sürpriz bir şeye dönüşür. Gök cisimleri fiziksel nesneler değildir. Her yıldızın bir meleği vardır. Metin şunu söylüyor: Her bir yıldızın arkasında bir koruyucu durur. Onlar ilahi yasanın hizmetkarlarıdır. Bu kozmoloji gnostik evren anlayışının temel taşını oluşturacaktır. Yıldızlar varlık alanlarıdır. Melekler ise düzenin taşıyıcılarıdır. Evren ise çok katmanlı bir canlı organizmadır. Bu nedenle Enok'un kitabı yalnızca astronomi değil, astroteolojidir. Enok'a gösterilen sırlar arasında doğa güçleri de vardır. Rüzgarlara baktığımızda 4 rüzgar görüyoruz. Doğu rüzgarı berekettir. Batı fırtınadır. Kuzey rüzgarı soğuktur. Güney rüzgarı ise sıcaktır. Rüzgarlar yalnızca hava akımı değildir. Evrenin 4 temel enerjisini taşırlar. Bulutların hareket ettiği bir mahzen vardır. Yağmurun geldiği göksel bir ambar bulunur. Bu ifadeler modern bilime uymasa da antik insanların doğayı bir düzen mekanizması içinde anlamlandırma çabasını bizlere gösterir. Bu bölüm tarihçiler arasında büyük tartışmalar yaratır. Bazı yorumculara göre bu metin bir proto bilim belgesidir. Kökeni Babil astronomisine dayanır. Başka uzmanlara göre bu metin mistik bir inisiyasyon dersidir. Her hareket bir ruhsal aşamayı temsil eder. Ezoterik yorumculara göre göğe yükseliş aslında bir inanç yolculuğudur. Güneşin kapıları, zihnin kapıları, ayın evreleri, ruhun evreleri olarak görülür. Yıldızların evreleri insan psikolojisinin arketipleri olarak görülür. Hangisi doğru? Metin hiçbir zaman tek bir anlama sınırlı kalmamıştır ve öyle de değildir. Zaten gücün de buradan alır. Bir sonraki aşama ise karanlık varlıklardır. Göğün mekanizması açıklandıktan sonra Enok onu kozmik düzenin karanlık tarafına götürecek yeni bir vizyona çağrılır. Gözcülerin çocuklarının ruhları, düşmüş meleklerin etkileri, şeytani varlıkların gezdiği boşluklar ve insanlık üzerinde dolaşan görünmez güçler. Göğe yükseliş ve kozmik düzenin yasaları anlatıldıktan sonra Enok'un önüne bambaşka bir manzara açılır. Artık ışığın krallığı değil, karanlığın doğduğu yer gösterilecektir. Bu bölüm Enok kitabının en sarsıcı ve teolojik açıdan da çok tehlikeli kısımlarından biridir. Çünkü burada kötülüğün kökeni kilisenin kabul ettiğinden tamamen farklıdır. Gözcü melekler insan kadınlarla birleştiğinde metin onların oğullarına devasa yıkıcı yaratıklar der. Nefilim, tufan sırasında bedenleri yok edilmiştir. Ama ruhları yok olmaz. Metin şöyle der: onlar yeryüzünde dolaşan kötü ruhlardır.
Hiçbir şey ölmez. Her şey yaşar. İşte sistem burada kopuyor. Kilise teolojisi kötü ruhların şeytanlar olduğunu söylerken Enok kitabı farklı bir iddia ortaya koyar. Karanlık varlıklar Tanrı'ya isyan eden meleklerin çocuklarıdır. Bu inanılmaz derecede radikal bir açıklamadır. Neden önemli peki? Çünkü bu modele göre kötülük bir seçim değil, bir soy meselesidir. Bu yüzden insanlık kötülükle sürekli mücadele eder. Dünyanın üzerinde dolaşan bu Araf ruhları insanlara kötülük aşılar. Enok'a gösterilen bir diğer sahne ise göksel hapishanelerdir. Metinde şöyle der. Karanlık dağların altında ateşten bir vadi vardır. Burada zincire vurulmuş melekler bekler. Bu sahne Dante'nin ilahi komedyasını andırır ama ondan 1000 yıl daha eskidir. Gözcü melekler Arık, Kokabiel, Semyaza, Asael gibi isimlerle tek tek sayılır. Hepsi insanlığa yasak bilgileri öğrettikleri için zincire vurulmuşlardır. Büyü, astroloji, savaş sanatı, kozmetik, silah yapımı, metal işleme bu bilgilerin bir kısmı. Medeniyetin temeli sayılırken Enok kitabında tam tersine bir yıkım aracı olarak sunulur. Metnin en ilginç bölümlerinden biri Asael hakkında olandır. Asael'e şöyle denir. Bütün kötülüğün kaynağı sensin. Bu cümle binlerce yıldır tartışılıyor. Bazı akademisyenlere göre Asael, iblis figürünün erken bir prototipidir. Diğerlerine göre Asael tamamen farklı bir varlıktır ve Hristiyanlık sonrası şeytan figürüyle karıştırılmıştır. Ezoterik yorumculara göre Asael insanın nefsinin sembolik bir kişiselleştirilmesidir. Her okuma farklı bir kapı açar. Enok göğe yükseldiğinde ruhların 4 temel sınıfını görür. Birincisi doğru insanların ruhları. Işıkla dolu bir odada beklerler. İkincisi ise günahkarlığın ruhları. Karanlık bir vadide acı çekerler. Üçüncüsü ise kötü ruhlar. Nefilimlerin ruhları, nefilim ruhları. Dünyada dolaşırlar. İnsanlara musallat olurlar. Dördüncüsü zincire vurulan düşmüş meleklerin ruhları. Ateşli bir bölgede hapsedilmiştir. Bu sınıflandırma hem Gnostik hem Qumran topluluklarının çok katmanlı ahiret görüşüyle aynıdır. Kanonik Hristiyanlıktaki cennet-cehennem ikiliğine hiç benzemez. Enok'un kitabında kötü ruhlar dünyadan tamamen kopuk değillerdir. İnsanı kandırabilirler, yönlendirebilirler, hatta manipüle bile edebilirler. Metin bu durumu şöyle özetler. Onlar etten olmadıkları için açlık duymazlar. Ama insanın günahlarından beslenirler. Teolojik açıdan tehlikeli bir ifadedir. Çünkü günah sadece insanın içsel bir tercihi değil, kötü ruhların etkisiyle dışsal bir baskıdır. Bu düşünce kiliseyi rahatsız eden noktalardan biridir. Kötülüğün kökeni ve ruhlar hiyerarşisi açıklanınca Enok'un vizyonu iyice dramatik bir noktaya gelir. Göğe yükselen bir taht, ateşten bir nehir, kıyamet mahkemesi ve insanlığın kaderine karar verecek olan insanoğlu. Artık Enok kitabının en apokaliptik bölümüne geliyoruz. Gözcülerin zincire vurulduğu vadiler, nefilim ruhlarının dünyada dolaşması, doğru insanların bekleme odaları. Tüm bu karanlık kozmolojiden sonra Enok evrenin en görkemli sahnesine çıkarılır. Artık düşmüşlerin değil, yücelerin katındadır. Birden etrafındaki mekan değişir. Daha önce gördüğü odalar gibi değildir burası. Dört yandan ateş nehirleri akar. Göğün kubbesi ışık dalgalarıyla titrer. Melekler şimşek gibi ortaya çıkıp kaybolurlar. Ve Enok'un gözleri bir tahta toplanır. Kadim olanın tahtı. Metin bu tahtı olağanüstü bir dille anlatıyor. Görünüşü kar gibi beyazdı der. Tahtı ateşten tekerlekler üzerine kurulmuştu der. Önünden ateşten bir nehir akıyordu. Bu tasvir hem Daniel kitabındaki Tanrı tahtını hatırlatır hem de Yahudi apokaliptik geleneğinin zirve noktasıdır. Tahtın üzerinde oturan varlık sonradan Hristiyan teolojisinin baba figürüne dönüşecek olan kadim olandır. Ama asıl önemli olan tahta doğru yürüyen bir başka figürdür.
Enok kitabında kiliseyi en çok rahatsız eden şeylerden biri de aslında budur. Mesih figürü İsa'dan 200 yıl önce tanımlanmıştır. Metin açıkça şunu söylüyor. İnsanoğlu gibi birinin görüntüsü vardı. Kadim olan ona yücelik, hükümranlık ve güç verdi. Bu cümlenin benzeri Yeni Ahit'te tekrar eder. İşte bu durum akademik dünyada büyük bir soruyu ortaya çıkarır. Yeni Ahit mi Enok kitabından etkilendi yoksa Enok kitabı mı daha eski bir geleneği temsil ediyor? İşte burası çok zor soru. Bu yüzden birçok Hristiyan topluluk Enok kitabını tehlikeli bulmuştur. İnsanoğlunun rolüne baktığımızda kozmik hakim Enok'un tanımladığı Mesih figürü yalnızca bir kurtarıcı değildir. O tüm varlıkların kaderine hükmedecek bir hakimdir. Gözcü meleklerin yargısı, nefilim ruhlarının mahkumiyeti, insanların ödülü ve cezası. Hepsi insanoğluna verilmiştir. Metin şöyle söylüyor. Ona yaşayanların ve ölülerin yargısı teslim edildi. Bu cümle daha sonra Hristiyanlığın temel inanç maddelerinden biri haline gelir. Enok burada bir başka sahne görür. Yanan bir vadinin üzerinde yükselen bir kitap. İçinde insanların eylemleri, meleklerin bu kayıtları düzenlemesi, ruhların tek tek bu kitaba göre yargılanması. Bu bölüm Zerdüştlük'ten Yahudiliğe, oradan Hristiyanlığa uzanan bir kozmik hesap günü geleneğinin en erken örneklerindendir. Enok kitabı bu bir nevi evrensel mahkemenin ilk taslağıdır. Enok'un vizyonu sadece ceza üzerine değildir. Doğrular için tasvir edilen sahne eşsizdir. Işıkla dolu evler, tatlı kokular, meleiki korolar, zamanın işlemediği bir bahçe, yıldızlarla örülü sonsuzluk çadırı. Metin şöyle der. Onlar ışık oğullarıyla birlikte ışık içinde yaşayacaklar. Bu sahne sadece dini değil, ezoterik geleneklerde de aydınlanmanın sembolü haline gelmiştir. Aynı metin günahkarların geleceğini de açıklar. Burada cehennem kelimesi kullanılmaz. Onun yerine boşluk vardır, ateş vadisi vardır, karanlık rüzgarlar vardır, sonsuz yalnızlık vardır, ruhun çözülmesi gibi metaforlar vardır. Bu model Batı ezoterizmin cehennem tasvirlerine ilham vermiştir. Metin Enok'un duygusunu gizlemez. Yüreğim eridi, yüzüm soldu. Bu vizyonun bir insanın kaldıramayacağı kadar ağır olduğuna işaret eder. Ama aynı zamanda Enok'un rolünü de bizlere gösterir. Evrenin sırlarına tanıklık eden ilk insan ve bu sırları yazması emredilir. İşte bu yüzden Enok kitabı hem peygamberlik geleneğinin hem de ezoterik literatürün temel taşlarından biri olmuştur. Mesih'in tahtını, ateş nehirlerini ve göksel mahkemeyi gördükten sonra Enok'un yolculuğu beklenmedik bir biçimle derinleşir. Artık yalnızca meleklerin yargısını değil, evrenin tamamını seyredecektir. Bu bölüm Enok kitabının en sinematik, en şiirsel ve en ezoterik kısmıdır. Adeta bir kozmik gezi rehberi gibidir. Bulutların üstünden başlayıp karanlığın dibine uzanan bir yol, uzun bir yol. Metnin tüm dramatik gücü burada açığa çıkıyor. Enok'un gösterildiği gök modern dinlerdeki sade cennet fikrinden çok uzaktır. Evren çok katmanlı bir yapı olarak tasvir ediliyor. Işığın ilk katı, ikincisi aydınlık saraylar, kutsal meleklerin odaları, ilahi ışık kubbesi, doğrular bahçesi, karanlığın ötesindeki sınır bölgeler, her katmanda farklı bir düzen, farklı bir varlık, farklı bir tür vardır. Metin şunu söylüyor. Her biri kendi hizmetiyle kendi kanununa göre hareket eder. Bu evrenin mekanik değil, bilinçli bir yaşayan bir yapı olduğunu anlatan erken bir kozmolojidir. Enok'un gördüğü cennet tasviri hem Adem bahçesini hem de Zerdüşti cennet anlayışını bizlere hatırlatır. Burada tatlı tatlı esen kokulu rüzgarlar vardır. Meyveler ışıkla dolar. Ağaçlar melodik sesler çıkarır. Meleiki varlıklar sessizce dolaşırlar. Metin ayrıca şunu da söylüyor. Bu yer doğru insanların ikamet yeridir. Onlara sonsuz ışık verilecektir.
Bu görüntü sadece teolojik değil, aynı zamanda psikolojik bir semboldür. Ruhun dinginleştiği yer, cennet bahçesinden sonra Enok'un karşısına karanlık bir manzara çıkar. Bu yer sonradan Hristiyanlıkta cehennem olarak yorumlanacak olan Ateş Vadisi'nin ilk taslağıdır. Fakat Enok'un metninde cehennem bir ceza mekanı değildir. Ruhun kendi karanlığıyla yüzleştiği bir alandır. Tasvirler ürperticidir. Kızgın ateş nehirleri vardır. Boşlukta çığlık atan veya çığlık gibi yankılanan rüzgarlar vardır. Gölgesiz karanlık duvarlar vardır. Sesleri duyulan ama görünmeyen ruhlar vardır. Ateşte eriyen dağlar vardır. Metin şöyle söylüyor. Orada ışık yoktur, yalnızca ateşin kızıllığı ruhları yutar. Bu sahne ilken cehennem kavramının değil, ahlaki kozmolojinin bir anlatımıdır. Enok'un kozmik gezisi sırasında dört büyük baş melek ona rehberlik eder. Birincisi Mikail'dir. Bizim yine İslamiyet'te gördüğümüz Mikail. İlahi adaletin temsilcisi olarak ona rehberlik eder. İkincisi İslamiyet'te Cebrail olarak bilinen Gabriel. Ruhların derleyicisi ve taşıyıcısıdır. Üçüncüsü Suriel. Gökyüzü mekanizmalarının koruyucusudur. Dördüncüsü Rafael, şifa ve arınmanın meleğidir. Bu dört figür sonraki Yahudi Hristiyan geleneklerde evrenin temel direkleri gibi kabul edilir. Bazı akademisyenlerin Araf diye yorumladığı bölümde Enok bir geçiş bölgesini görür. Ne tamamen ışık vardır ne de tamamen karanlık. Burada ruhlar pişmanlık yaşarlar. Geçmişi görürler, geleceğe hazırlanırlar. Bu bölüm Hristiyanlığın Araf kavramından çok daha eski ve karmaşıktır. Ezoterik anlamı aslında şudur. İnsan ruhu tek seferde olgunlaşmaz. Enok'un kozmik yolculuğunun sonunda metin büyük bir sır verir. Evren tek bir başlangıç ve tek bir sonla sınırlı değildir. Her karanlığın ardında yeni bir ışık döngüsü vardır. Ve metin şunu ayrıca ekliyor. Dünya yeniden doğacak ve doğru insanlar onun ışığında yürüyecek. Bu apokaliptik bir yıkımdan çok kozmik bir yenilenme fikridir. Gnostik ve kabalistik geleneklerin birçoğu bu görüşü benimser. Enok'un kozmik yolculuğu bitmiş gibi görünse de metnin en sarsıcı bölümü şimdi başlıyor. Çünkü Enok kitabın en derin amacı insanın ruhunun nereden geldiğini ve nereye döneceğini açıklamaktır. Bu bölüm hem teolojik hem de felsefi açıdan kilisenin yüzyıllarca görmezden geldiği bir doktrini içerir. Metin ruhun kökeni hakkında açıkça şunu söyler. Ruh ışığın evinden gelir. Bu ifadeyi anlamak için biraz duralım. Bu insan ruhunun dünyadan önce var olduğu, tanrısal bir kaynaktan çıktığı, bedene sonradan indiği fikrini içerir. Bu model Hristiyan teolojisinin reddettiği önceden varlık yani pre-existence dediğimiz doktrinin en eski anlatımlarından biridir. Gnostikler bu öğretiyi şöyle özetlerler. İnsan ışığın unuttuğu parçasıdır. Enok'un öğretisine göre ruh bedenlenirken bir perdeyle örtülür. Bu perde kim olduğunu, nereden geldiğini, nereye döndüğünü unutmasına neden olur. Metin bunu şöyle anlatır. İnsan doğduğunda üzerine unutuş rüzgarı eser. Bu ifade Platon'un anamnesis yani bilginin hatırlanması doktriniyle şaşırtıcı bir paralellik taşır. Ezoterik literatürde bu perdeye daha sonra veiling veya kozmik unutma adı verilecektir. Enok kitabına baktığımızda bu kitaba göre dünyanın amacı cezalandırma ya da sınav değildir. Dünya ruhun hatırlama alanıdır. Bu nedenle metin sık sık şöyle der. Doğrular ışığı hatırlayanlardır. Bu bakış açısı Gnostik geleneğin en temel cümlesiyle birebir örtüşür. Cehalet düşüştür, bilgi yükseliştir. Metinde ruhun yolculuğunu zorlaştıran 4 engel vardır. Bunlardan bir tanesi nefilim ruhları. İnsanı karanlığa çağırırlar, gel gel yaparlar. İkincisi düşmüş meleklerin fısıltıları. İnsanın iradesini zayıflatır. Üçüncüsü dünyanın ağırlığı, ruhu maddeye bağlar. Dördüncüsü
unutuş perdesi. Kişinin kendi ışığını görmesini engeller. Bu 4 engel modern psikolojide bile benlik, gölge, dürtüler ve bilinçaltı şeklinde yorumlanır. Enok kitabı ruhun nihai kaderini şöyle anlatır. Doğru olanlar ışığın evine dönecek ama bu dönüş otomatik değil. Ruhun yol boyunca öğrendikleriyle olgunlaşması gerekir. Yani bu metne göre insan dünyada bir amaçla yaşar ve dünyaya bir amaçla gelir. Bu amaç ruhun kendi ışığını yeniden keşfetmesidir. Ölüm bir son değil, dönüş kapısıdır. Bu öğreti hem gnostik hem kabalistik geleneklerin tam mistik temelidir. Enok kitabında ilginç bir detay var. O da şu: ruhların yargısı yıkım değil, hakikatin ortaya çıkmasıdır. Metinde yine şuna rastlıyoruz. Kişinin işleri ona gösterilecek, o da kendi ışığını ve karanlığını anlayacaktır. Bu cehennemi bir işkence yeri olarak değil, ruhun kendi karanlığıyla yüzleştiği bir aydınlanma alanı olarak tanımlanır. Bu öğreti neden yasaklandı? Peki, ruhun tanrısal bir kaynaktan geldiğini, dünyadan önce var olduğunu, bedenden önce ışık olduğunu, ölümden sonra kaynağa da geri döneceğini söyleyen bir metindir bu. Ortodoks teoloji için kabul edilebilir bir fikir değil bu. Çünkü bu fikir cennet cehennem ikilisini, günah üzerinden kurulan sistemi, kilisenin otoritesini temelden ve doğrudan sarsıyor. Bu nedenle Enok kitabı kanondan dışlandı, atıldı, yüzyıllarca saklandı ve birçok bölgede de yasaklandı. Ruhun kökeni, cennetin ve cehennemin haritası, meleklerin zincire vurulduğu vadiler, Mesih'in kozmik tahtı. Tüm bunlardan sonra Enok kitabı insanlığın kaderini sembolik bir dille anlatmaya başlar. Bu bölüm metnin en tartışmalı ve en çok yorumlanan kısmıdır. Kehanetler. Bu kehanetler doğrudan tarih anlatmazlar. Onun yerine semboller, hayvanlar, çoban figürleri ve ışık karanlık imgeleri kullanır. Bazı bilim insanları bunu alegori olarak kabul eder. Bazı ezoterik yorumcular ise tarihin şifrelenmiş bir okuması olarak görür. Enok kitabının en ilginç bölümlerinden biri akademisyenlerin Çobanlar kitabı dediği kısmıdır. Bu bölümde dünya tarihi çobanlar, koyunlar ve kurtlarla anlatılır. Şöyle başlar: koyunlar dünyaya yayıldılar ve Tanrı onlara çobanlar atadı. Burada koyunlar insanlık oluyor. Çobanlar ise yöneticiler, rahipler, peygamberler. Bir de kurtlar var. Kurtlar ise zalim krallar ve düşman güçler. Beyaz koç ilahi rehberdir. Kararmış koyunlar yozlaşmış toplumlar olarak yorumlanır. Bu alegorik dil Gnostikler ve daha sonra Kabalistler tarafından da kullanılmıştır. Kehanetlerin tarihle eşleşmesine de baktığımızda bazı örnekler gözümüze çarpar. 70 çoban İsrail'in 70 krallık dönemini simgelediği düşünülür. Qumran yorumcuları bu kısmın Pers, Yunan ve Roma dönemlerine işaret ettiğini savunuyor. Beyaz koç Tanrı'nın gönderdiği bir kurtarıcı figürünü, bazı yorumcular bu karakteri Enok'un kendisiyle, bazıları ise Mesih figürüyle ilişkilendiriyor. Kurtların koyunlara saldırması ise Yahudi diasporası ve sürgünlere işaret ediyor. Göksel mahkemenin çobanları sorgulaması ise kötü yöneticilerin ilahi adalet karşısında çıkacağı mahkeme fikrini anlatır. Akademik dünyada hala ortak bir yorum yoktur. Bunun olması da çok zordu zaten. Herkes başka bir sembol zinciri kurar. Ama bir şey çok nettir. Enok kitabı tarihi düz bir çizgi olarak değil, döngülü ve manevi bir mücadele alanı olarak görüyor. Enok kitabının kehanetlerinde dünya bir yıkım ile sona ermez. Aksine metin yeniden doğuş sahnesiyle biter. Metin şöyle söylüyor: yeryüzü yenilenecek. Doğrular ışık içinde yürüyecek ve kötüler artık bulunmayacak. Bu klasik apokaliptik metinlerdeki kıyamet sonrası altın çağ fikrinin en eski örneklerinden biridir. Gnostik gelenekler bu fikri şöyle yorumluyorlar: dünya yok edilmeyecek, arındırılacaktır.
Bu öğreti binlerce yıl sonra bile hem mistik hem de psikolojik bir umut taşıyor. Bu kehanetler sadece antik bir metin değil. Bugünün kültüründe bile bir yankıya sahip. Yeni ahitteki apokaliptik imgelerin birçoğu Enok'tan gelir. Modern okültizm Enok'un melek hiyerarşisini kullanır. Thelema geleneğinde Enok'un kozmolojisi temel unsurdur. Pek çok popüler film, dizi ve roman Enok motiflerini işler. Kehanetler hem dini hem de kültürel hafızada yer eden bir arketip koleksiyonudur. Bu kitap birçok sebepten yasaklandı. Kısa bir özet yapalım şimdi. Enok kitabı Mesih figürünü Yeni Ahit'ten daha önce tanımlar. İblis ve şeytan kavramını değiştiren bir köken anlatır. Ruhun önceden var olduğu öğretisini içerir. Evreni katmanlı ve çok yönlü bir yapı olarak sunar. Kehanetlerle mevcut otoriteyi temelden sarsar. Bu nedenle yüzyıllarca dışlanmış, yalnızca Etiyopya Kilisesi tarafından korunmuştur. Enok kitabı insanlığın karanlık kutusudur. Gözcüler, devler, düşmüş melekler, cennet katmanları, cehennem vadileri, kozmik tahtlar ve ruhun iniş yükseliş döngüsü. Bu anlatılar sadece bir masal değildir. Tarihin, mitolojinin ve dinin iç içe geçtiği bir bilinç arkeolojisidir. Metin bize şunu hatırlatır. İnsanlık karanlıkla ışık arasında sıkışmış bir hikayedir. Bu hikaye değişmez, zamanla sadece biçim değiştirir. Enok'un kozmolojisi modern bilimle konuşuyor mu? Garip ama gerçek. Enok'un bahsettiği kavramlardan bazıları evrenin katmanlı yapısı, ışık ve karanlığın birbirine dönüşümü, çok boyutlu varlık alanları, kozmik döngüler bugün modern fizik ve kozmoloji tartışmalarında yeniden gündeme geliyor. Elbette birebir aynı şeyler değil ama zihni çalıştıran bir paralellik var. Bu yüzden Enok kitabı modern araştırmacılar için hala değerli bir fikri laboratuvardır. Ruhun kökeni üzerine cesur bir model sunuyor bizlere. Enok'un çağının ötesinde bir tespiti var. Ruh bu dünyaya ait değildir. Ruh ışığı unutmuştur. Dünya hatırlatma alanıdır. Bu öğreti Gnostikler, Kabalistler, bazı Sufi geleneklerinde ve modern psikoloji arasında şaşırtıcı bir ortak nokta oluşturuyor. Enok kitabını yalnızca bir dinsel metin olmaktan çıkarıp insan ruhu üzerine evrensel bir düşünce metni yapıyor. Kötülüğün kökenine orijinal bir yaklaşım sunuyor. Günümüzün basit, iyi, kötü ikiliklerinin ötesinde Enok kitabı kötülüğü bir köken hikayesine bağlıyor. Kötülük şeytandan değil, kötüye dönüşmüş meleklerin soyundan geldiğini söylüyor. Kötülük mutlak bir güç değil, düşüşün ve unutuluşun sonucudur. İnsan kötülüğü aşabilir çünkü ruhu karanlıktan daha eski bir kaynağa bağlıdır. Bu düşünce hem psikolojik hem felsefi açıdan güçlü bir modeldir. Neden bugün yeniden popüler oldu peki? Çünkü modern insan aynı sorularla yüzleşiyor. Hem de binlerce yıldır. Evrende yalnız mıyız? Kötülük nereden geliyor? Ölümden sonra ne var? Bilincin kaynağı nerede? İnsan kaderini değiştirebilir mi? Ve Enok kitabı tüm bu soruları hem mitolojik hem de entelektüel bir dille tartışıyor. Sonucu buluyor mu? Bilemiyoruz ama tartışıyor. Bu yüzden kitap kıyamet teorilerinden ezoterik çalışmalara, akademik araştırmalardan popüler kültüre kadar çok geniş bir alanda yeniden konuşulmaya başlandı. Son söz. Enok'un hikayesi sadece bir antik metnin keşfi değildir. Bu hikaye insanlığın kendi karanlığını ve kendi ışığını aynı sayfada görme cesaretidir. Gözcülerin isyanı, devlerin yükselişi, meleklerin zincire vurulması, ruhların yolculuğu, Mesih'in kozmik tahtı. Bunlar sadece mit değil, insanın içsel evreninin arketipleridir ve Enok kitabının bize sorduğu son soru hala geçerlidir. Işık mı hatırlanacak yoksa karanlık mı takip edilecek? Bu sorunun cevabı bir kitapta değil, insanın kendi yolunda bulunur. Ben Yunus Hangıner. Bir sonraki videoda tarihin en tartışmalı metinlerinden bir başka kapıyı birlikte açacağız. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.